Türa! Too mu auto tagasi, Piiter! Vittu, homo! Türa küll, näe! Vittu, me lasime auto tuurine! Mängi veel online, nad ütlevad. See paski keere ka ju. See paski liigu ega ei keere. Tule ikka peame siin pers aukuma Porsche järgi tulema. Pärdes, anna ma raha siia. Thanks. 215, jee, läheb parandada peale. No nii, türa! Ma sain oma auto tagasi lõpuks. Here for the magic touch. Jaa. Türa! What can the best mechanic in LS do for you? Ei!
What are you doing today? MMI, we expect the unexpected. With Morse, it's mutual. Thank you.
Ah! Mille eest? Oh no, how many times in one month? I know the drill, okay? Calm down. That's every last... lappes. Mul on mingi sitaks meint järel. Köi vittu! Köi vittu! Yeah! Ei saa selle meeldse kui sõitada.